Tassa piniarnilikkarneq maannakkut apersorniarluta tamakkuninnga eqqumiitsunik tupinnartunik nuannersunik misigisaqartarnerit aavarnerinnaannginnami illit nuannarisatit. Imaat. Tamakkua pinialuttarnerit assigiinngitsorpassuit akornanni suna nuannernerpaava pisaralugu imaluunniit pisareqatigalugu. Pikkunarnerpaava imaluunniit. Pikkunarnerpaaq. Ima pikkunarnerpaaq, pissanganarnerpaaq, nillernerpaaq. Tassa qilalugarniarneq. Ja, ja, ja. Qanoq oqaasertalersorniarsarilaariaruk, nalunngilara sapernalaartorujussuuvoq. Sapernalaartorujussuuvoq oqaasertassaaq. Kisianni. Ja. Soorunalimi puiunaatsortaqarpoq aasiit. Ja, ja. Ja. Qilalugarnikuulluta, pilalluta. Nuummiunersaallunga. Ja. Soorunami mattattorusuummerama. Ja, ja. Mattattorlungalu aallartillugu minus qassifoorungajattoq. Ja. Mattattorlunga aallartikka. Pernaaqqataanikuullunga. Ja. Mattattorlunga aallartikka. Sunaaffa tarajua ikkuttartoq mattattaani. Taava ja, mattattorsuataarlunga. Panertoorujussuarama sunaaffa. Mattattorneruersaartartut. Ja. Taama nillertigitillugu. Ja, ja. Umiatsiamiilluni, umiatsiamut qiviarlunga kuulaatigalu eqqaallugu. Nillertupilupilussuarmi siulleq kingullerlu mattattorpunga. Ja, ja. Ja. Aamma ima tassa Kujataaninngaanneersuullutit Nuumminngaanneersuullutit ilaa taamatut allaanerulaartit, illarnartit, tupinnalaartit, misigisartarsimassavatit ilaa. Suu. Aamma suna eqqaasinnaaviuk? Tassa Nuussuarmiuna aamma aavarluta imaattumi. Avannaani Nuussuarmi. Aavarluta tuttunniarluta tappikani. Aavaratigut ilaa nutaajugut aavarnikuunngikkut. Taava ilaa oqaaseq aattorneq. Ja. Tuttu aattorneqartarami. Pilanneqarnagit. Ilarput poortuigami. Nammaata soqutiginnginnakku. Mary Beltini imerfilersorlugu. Immaqa tatsini imeqattaarniarput arlaannik soqutiginngilara. Marloraaratta. Marluulluta. Taava uanga siulleq uppiseriarlusiuk aappaa malersoratsigu marluulluta. Taava pisarigakku. Aap. Taava saappa seqinnaritupilussuup kiattupilussuup. Qaartooqinagut aattoriartorniaruk takanna. Aattoriartorniaruk. Aappi, aattoriartussaavara. Tassa. Aattoriarlunga uanga ingerlaannaq. Qupinnaraarlugu kiannermut. Amiipallaannaraarlugu sukkaannaq. Aattupallak, piariipallak. Kiannermut. Aappaa anguniapallak. Qassit meteriinnaagami immaqa 100 meteriunngularluunniit tarreqqalaannguamilinnarlugu. Nuileriallarakku assut tiitorfissortoq. Sipisimavaa. Aamma immerpaa. Suit. Ila aattorniartunga. Imerniarsaraluni. Uanga imaatsinnaarpi bakteriaannaavoq. Tuttumut aava nutaaq ulorianartoq. Paatsooqasu pilassamaaramiuk. Taava pullalersimalluni. Ila sipiinnarsimagamiuk imatut aakkuutsinniarlugu. Ja. Apuullungalu. Ja. Imaattoq. Aakkuutsillugu aattorniarsariga kuserterujoraa tiitorfimminut aattorniarlugu. Ja. Taava pullalersimagami. Ila seqinnarissuugami. Saattupajuvoq. Immaqaana illaalik. Illaalik. Aa, illillu. Ja. Ila imarmiutat. Ja. Illaaqartarmata. Ja, ja, aamma ja. Illaammi taagaa. Ja, ja, ja. Allanik misigisaqartarnikuuvoq illarnartunik. Illarnartorpassuaq. Ja. Qaqaaq piniarnerup tungaatigut. Ja, taamaassooq. Isitanneri aavarnermi. Ja. Tuttumut nammallunga. Kuukkut ujaqqat pississaarlugit tuttut quttorai marluk, timi marluk. Ujaqqamik pissittussaallunga sunaaffa kummikka quasattut. Tassani isitakkama allamik oqarnikuunngilanga. Kummikka kisiikka atoqqissamaarmat. Taava massakkut kummeqalernikuuvunga allanik. Aqitsut, maamaartut. Ja, ja. Taakkua fodfæstiunerugami. Ja, ja. Masakkaluaraangalluunniit. Ja, ja. Kisianni taakkua, ja, 3 tonnit. Ja. Kummikka kisiikka, ja, atoqqissamaarnagit oqaasinngornikuuvoq pissillungalu quaakkama. Ja. Morsullungalu, ja, tuttullu, nilleq, paaralu. Ja. Nilleq. Ja. Aatsaallu aallalaarluta aamma. Ja. Immaqa maannakkut taava ilaanni turistinit angallassisarputit. Turistit allaanerulaartumik ilaa nunani allaninngaanneersuugamik, piniakkat tungaatigut allaanerulaartumik ilaa pissusilersortarsimassapput. Tupinnartukujuit imaluunniit illarnartukujuit misigisaqarnikuuit? Tassa assigiinngitsorpassuupput misigisat turistininngaanniit. Ja. Ilai apeqquteqartarami eqqumiissinnaasut. Ja, ja. Ja, qimuttuitsoqarfik sumiippa? Ja. Illoqarfimmi tullianukarniarlunga qimuttuitsorsinnaanerlunga. Ja. Sukkut qimuttuitsorsinnaava? Ja. Ja. Taxarsinnaavunga uunga illoqarfimmi. Taxarsinnaavunga uunga nunaqarfimmi. Ja, ja. Ila, ilaatigut soorunami taxarsinnaavutit. Kisianni water taxi taakku aqqutigalugu massakkut. Ja. Ingerlasoqarsinnaavoq qujanartumik. Ja. Kisianni qimuttuitsut ajornalaarsinnaasarput. Ja. Turistit tikikkaangata. Ja. Ingammik piniarnerup tungaatigut aamma apeqqutilliisoqartarami. Unami mikineq pisariugutsigu. Taava ila, ukua mikinerit massakkut piniaqqusaanngillat, aajuna piniagassat massakkut. Ja, ja, ja. Ja, ja. Immaqa piniagassat immami piniagassat tungaatigut arlaannik nuannersunik tupinnartunik misigisaqarnikuuit? Tassa amerlasoorpassuarnik misigisaqarnikuuqaanga. Immaqa tikaagullinniarnerit taakku puigunaannerpaat ilaanniittuaannarput. Ja. Soorunalimi. Iliseritittarnera, ja, piumassuseqarnera. Pinialunnerup tungaatigut piumassuseqartarnera amerlanernik takuneqartarami. Iliseritinnikkaarujussuuvoq. Ja, ja. Aamma nalunngilluarakku qanoq suliarissanerlugu. Taavalu eqiasuvittuullungalu. Ja. Qujanartumik. Tassa nuanneq, aa. Ja. Taava imaat, tassa immami angalasarneq eqqarsaatigalugu imaat allallu aalisartut ila ilagisarnerini. Illit imaat takusaqarnikuuit, tusagaqarnikuuit uumasunik eqqumiitsunik imaluunniit tamakkuninnga tusagaqartarnikuuit? Tupinnartunik. Tassa tusagaqallattaasarnikuuvunga soorunalimi, kisianni soorunami nammineq isinnik takunikuunngilaq. Ja, ja. Una tigulaarlugu.